o. Ba baby bobo. Ka keki koko. Sa sesi soso. Tatakpan sa hands. La leli lolo. Ta. Itong ta. Ta teti toto. La leli lolo. Mali ako. Bola. Bola. Very good. Laso. Ay, ulit. Tama. Laso. Laso. Ta. Lata. Lata. Ali. Ali. Very good. Dito, Ta. dito. Sala. Sala. Mali. Sila. Si. Sili. Very Sili. good. Lolo. Lolo. Lulu. Lulu. Ta. Talapi. Talaba. Talaba. Very good. Kabla. Ki. Kilala. Kilala. Lalaki. Lalaki. Ba. La. Ba. Bali. Ta. Balita. Very good. Ne. A, E, I, O, U. U, O, E, E, A. Ba, be, bi, bo, bu. Bu, bo, be, be, ba. Ka, ke, ki, ko, ku. Ku, ko, ki, ke, ka. Sa, se, si, so, su. Su, so, si, se, sa. Ta, te, ti, to, tu. Ta, Tu. tu, tu, ti, te, ta. Ate. Ate. Pa. Ba. Bato, bato. Bata, bata. Kuta, kuta. Kuto, kuto. Tasa, tasa. Ito, ito. Totoo, totoo. Huwag tatakpan sa kamay. Okay. Ta, O. Ito muna. Ito. O. butiki, butiki. Tabo, tabo. Tipo, tipog. Tito. Tito. Kala ko tipog. Tita, tita. Ito, ito. Ne, ten, Ten. Ito. 11, 12, 13. 13. O, sige, sulat mo dito. Paano yung 13? 1, tsaka 3. Very good. O, ito. 10. Dito na lang ang count mo. Dito mo lang. 11. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Very good. Diba 1 tsaka 6? Very good. Ayan, sige. Huwag ka na magkakount sa kamay mo. Dito mo na lang count. 10, 9, Ay, 11. 11, Ipahit mo sa ano mo, pencil pa. 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Very good. Diba una may yung 1, tapos 7, Very good. 17, siyempre. 1, saka, boom! Ito naman. Diba isa lang 2? 10. 10, 9, Hindi. Plus 10, tayo. 11. Plus tayo. Ay, alam ba yun pala tayo? Very good. Ito, 10. 10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17, 18. Very good. Diba 1 saka 8? Mm-mm. Panis. 1 saka 8. Diba S mo? Ten. 10, 11, 12, 13, 14. Kanina, no? Sulat mo na 1 saka 4. 1 saka 4. Very good. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ba? Very good. Very good. Bye, teacher. Oh. 8. 8, 9? Tama. Tama. Lagyan mo na lang ng ganun. Yan. Tapos, 5. Yan. Tanggalin mo na. Mamaya, tatanggalin ko na lang ito. Sige. 2. 2, 1. Ano naman? Ay. 3, 3. 3. 2,